Di sini telah hadir bersama kita Al-Mukarram Kiai Haji Muhidir atau yang biasa kita kenal dengan Kiai Sebret. Maka kini sampailah kita pada acara yang kita nanti-nantikan, yaitu acara inti ceramah agama atau hikmah maulid yang akan disampaikan langsung oleh Al-Mukarram Kiai Haji Muhidir yang jauh-jauh datang kemari untuk memberikan ilmunya kepada kita. Kepada Kiai Haji Muhidir kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم: من عظم مولدي كنت شفيعا له يوم القيامة. وقال أيضا: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Hadirin wal hadirat jamaah maulid yang berbahagia, terlebih dahulu izinkanlah AA meminta maaf. AA Ilok, nggak boleh saya dipanggil AA. Di Bandung teh ada AA gimana bagian, di sini ada AA Abret, begitu bela. Berat Abret di sana. Kenapa aku minta maaf duluan? Karena barangkali saya ini telah su'ul adab, jelek tata krama, tidak ada sopannya. Berdiri di atas panggung di hadapan bapak-bapak, ibu-ibu, diundang oleh sahibul bait, disuruh memberikan tausiah pada acara yang amat sangat mulia ini adalah ta'ziman wa takriman, sejak memperingati hari dilahirkannya junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sekaligus tasyakuran akikah putrinya apa putranya saya kagak tahu lah. Juga mohon maaf kedatangan saya kemari agak terlambat, maklum saya dari kampung, abrak-abrakan ke Ancol-Ancol. Teh mah ke Jakarta kayak begini ribet jalannya, salah keluar abrak-abrakan. Jadi oleh karena itu saudara, apabila nanti ketika saya berbicara tentunya banyak yang salahnya ketimbang yang benernya. Adapun salahnya mah itu mah di mana baik, maafin be ya, maafin be ya. Sebab terus terang saja sebenarnya saya ini belum pantas dipanggil kiai. Jadi kalau digeroin kiai teh, digeroin, ih lo nggak ngerti digeroin. Perasaan teh hati kuat sing serblak kayak perempuan mau beranak. Jalan ke perasaan kagak napak-napak acan. Sebab kenapa, yang namanya kiai mah selain ilmunya tinggi, pengalamannya juga luas, punya pesantren, bodinya juga banyak, itu baru kiai. Juga belum pantas dipanggil ustad, sebab definisi ustad huwa al-mahir bil ulum. Satu manusia yang menguasai 12 warna ilmu, kesohor, ke awang-awang, ke koncara, ke jana pria, keilmuannya. Itu baru ustad namanya. Kayak bukan ustad ya bukan, apa tuh? Cuman ustad, saya mah cuman casingnya doang. Tahu kagak casing? Casing teh ompol bocah. Oh pesing itu mah ya. Saya mah pakainya doang, bau-bau kiai, bau-bau ustad. Yang mending kene bau-bau kiai, bau-bau ustad daripada jadi ustad jadi kiai bau. Bukan ustad, ge bukan apa? Ustad. Emang beda bahasa Arab, beda huruf, beda arti. Boro-boro beda huruf, beda harkat aja udah beda arti. Lantas apa yang namanya ustad? Ustad itu kepanjangan daripada usaha tidak anak deres tuh ustad. Ya, habis kagak deres bagaimana, kemana-mana ya kagak, sehari-hari kan damping baik, kagak ada pegawaian lain, adanya itu-itunya udah be yang ada digarap. Pokoknya ustad mah jarang, anaknya langka, belatak baik. Nah, saya punya teman ustad di Kerawang, anaknya 13. Di Cikarang teman saya ustad anaknya 18. Ayo ngeguap lo kayak ngejain bocah meureun. Jadi sekali lagi, kalau nanti banyak yang salah, salahnya mah di mana baik, maafin be ya. Yang berikutnya, ada peribahasa mengatakan tak kenal maka tak sayang. Berangkat dari peribahasa itu pun saya pun pengen ngenalin dewek nama saya sebenarnya. Nama saya Haji Muhibir Hasbi bin Muhayyar bin Ma'an bin Hasan. Garis dengdek Haji Sebret MMST. Itu MMST itu apa? Itu titel, cuman titel buatan saya dewek. Pantesan kagak akur sama titel orang, moal, mal akur. Namanya titel buatan dewek atuh. Orang-orang sama titelnya insinyur, profesor, dokter Andes, ada lagi dokter Randa. Mana tahu lakinya? So, MMST ada artinya orang ada. Apa artinya MMST? Itu kepanjangan daripada mantu mantan supir tronton. Sebab istri saya Yanti Oktaviani binti Karna mantan supir tronton. Jadi MMST itu titel saya. Dan kalau kita bicara titel, semuanya lelaki pasti punya titel. Sebab kalau lelaki nggak punya titel, biar kita ganteng, pinter, kaya, mau bakalan aku ke perempuan. Kalau itu lelaki kagak punya titel. Sebab titel itu adalah titit ngegantel. Lah, ya mohon maaf ya, intermezzo. Ya, ibu-ibu emang mau punya laki kagak punya titel? Lah, mengarah apa? Ya kayaknya bubaran acara ini keingetan sama titel ini kayaknya nih. Ustaz, itu bagaimana ceritanya, Ustaz? Nama bagus-bagus, Muhyiddin kok dipanggil Sebret? Mohon maaf, ribu-ribu maaf, tahaddusan bin nikmah. Sepulang saya dari pengembaraan saya bukan pesantren, ngembara, ngedon makan, ngedon tidur, ngedon berak kamu orang. Terakhir di Kediri, Jawa Timur. Tahun 2000 saya pulang, gitu pulang saya nggak buru-buru buka pengajian, gaul dulu sama anak jalanan, anak pasar, anak terminal, siang dan malam memotoran baik. Kalau bawa motor jarang kalem, sebret-sebret baik. Enggak lama buka pengajian remaja di kampung orang, mak babanya pada pengen tahu siapa yang ngajarnya. Begitu dilihat orang tahunya orang sokan sebret-sebret baik. Berarti ini dia Ustaz Sebret. Mual marah kalau dipanggil Sebret, mual. Terserah bapak-bapak, ibu-ibu mau panggil saya apa. Apalah arti dari sebuah nama? Lah, nama cakep kelakuan jelek patut buat apa? Lah enggih bae, mau Sebret, Sebrot, Sebrit kali. Asal jangan serbet be. Lah, serbet mah kita tahu elap. Cuman abong-abong saya Sebret ya. Saya pernah diundang di Cikarang acara maulidan malam. Udahan ceramah saya pamit, kagak taunya diberkatin sekelas gede warnanya hitam. Begitu saya pegang, anget banget. Kan tanda tanya di hati kecil saya, "Ya Allah, ya Rob, ini berkat ku anget-angeting, ya Allah. Kakak apa kiranya yang ngerengkol ini plastik, ya Allah? Ayam apa bebek ya?" Oh, bodoh ting, yang penting mah berkat ah. Bawa nyampe rumah tengah tuh. "Assalamualaikum, salam, Neng." Buka pintunya, "Sayang, ada dateng nih. Gua bawa berkat, Neng, anget banget. Coba dah lu lihat." Begitu dilihat sama bini saya ngejerit, "Ah, ah, buset lu, ngagetkan banget gua, Neng. Gua buka berkat mending ngejerit. Emang apa isinya? Lihat PDW, Kak." Begitu saya lihat, saya kira bekakak, kagak taunya oncom angetnya dijejelin ke situ. Jadi panitia, saya bait jangan malu-malu, masih mau oncomnya diangkut terus. Maklum, kelas oncom. Al Mukarram yang sangat saya hormatin, saya muliakan Sahibul Bait Bapak Haji Edi Junaidi, Ibu Haji Hatibah beserta keluarga. Nyok, kita doain nyok, mudah-mudahan beliau beserta keluarganya dipanjangkan umurnya, disehatkan jasmani dan rohaninya, dan mudah-mudahan Allah kasih keberkahan di dalam hidupnya. Juga putranya yang telah diekah, mudah-mudahan kelak akan menjadi manusia yang berguna bagi nusa bangsa dan agama, taat kepada Allah dan Rasulnya, juga berbakti kepada kedua orang tuanya. Juga yang sangat saya hormati Bapak Kapolsek, para kesepuhan, para guru, hadirin wal hadirat, mohon maaf kiranya saya kagak bisa nyebutin satu persatu namanya, ilok jengkel nggak saya sebutin. Masalahnya waktunya udah mepet banget, wabil khusus Teh Cici Paramida. Iya, pernah ketemu sama saya di sono di Pemda Bekasi. Saya kira kagak tahu ya, saya mah orang kampung ini. Ah, bodoh nandang kata saya. Eh, itu ngebel kata saya, ini kagak salah gua diundang ke sono ini begitu. Ke Jakarta tadi pamit dulu, "Neng, gua diundang sama Cici Paramida." "Cici Paramida yang mana?" Buset lu, yang nonton TV, lu nonton TV kagak lu? Lu nonton TV nah, lu penyanyi penyanyi dangdut yang cakepnya naujubillah itu orang. Iya tuh ya, iya tuh salam be, nya katanya teh salam. Padahal kalau saya rendengin, oh bini saya mau jauh. Hadirin wal hadirat yang berbahagia, di dalam kesempatan ini AA tidak akan banyak bicara. Hanya dua poin saja, insya Allah. Ada kewajiban orang tua kepada anaknya, ada kewajiban anak kepada orang tuanya. Hikmah maulid itu mentauladani akhlak Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kewajiban orang tua kepada anak, ada kewajiban anak sama orang tua. Mana kewajiban orang tua kepada anaknya? Kata Nabi, "Man wulidalahu waladun," siapa saja orang yang telah dikaruniai anak, maka tugas orang tua itu kepada anaknya yang pertama, "Falyuhsin ismahu," berikan nama yang bagus. Kalau kita mengaku beragama Islam, nama pun harus nama Islam. "Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kafah." Kayak bagaimana? Kenapa nama kudu bagus? Sebab nama itu adalah doa. Kayak bagaimana? Nama-nama yang bagus itu nama para nabi, nama para rasul, nama para malaikat, nggak apa-apa. Para sahabat. Cuman kalau kita memberikan nama pakai nama malaikat, nggak semuanya nama malaikat itu pantas buat nama orang. Kalau Ijroil mah jangan ya. Ya abang atau orang namanya Ijroil, buset teh. Orang namanya Ijroil, terus temennya teh sakit, datang ngejenguk tuh Ijroil datang, mati. Atau yang ada di Asmaul Husna. Nah, kalau kita memberikan nama yang memakai Asmaul Husna itu harus diawali, digandeng dengan kalimat Abdu. Rahman, Abdul Rahman berarti. Abdul Rahim, Abdul Ghafur, itu pasangannya. Abdul Jalil, Abdul Ra'ub, Abdul Ahok. Ya abang atuh Abdul Ahok, kan? Kagak pantas satu. Abdul Ahok mah bukan pasangannya ya. Abdul Asep nggak pantas. Apalagi Abdul Sebriet mah kagak pantas. Sebab bukan pasangannya. Kalau perempuan masih itu Khadijah, Aisyah, Radiyah atau yang bermakna Nur Hasanah, Nur Ajijah. Jangan kayak zaman dulu. Kadang-kadang zaman dulu memberikan nama bocah disesuaikan dengan ketika itu bocah dilahirin. Abang-abang bocah dilahirin lagi musim banjir, si banjir zaman dulu. Lah kasihan bocah udah gedenya, mending-mending kagak pinter. Kalau pinter dapat gelar profesor. Profesor banjir berarti. Lah saya pernah diondang orang hajat namanya Dengok, kan kebinaan. Orang nama Dengok. Nama ini kadang-kadang nama penyakit pakai nama anak. Anaknya perempuan dikasih nama penyakit hernia. Kalau itu hernia mah penyakit ya. Ya, kata dokter hernia, kata kita malah burut itu deh. Lah iya burut kan? Lah kondor. Hernia. Ini kadang-kadang mentang-mentang bapaknya pengusaha ya barangkali bergaul dengan bos-bos dari Tiongkok, lantas memberikan nama pakai nama orang Tiongkok, nama orang Cina. Anak yang pertama siang-siang malingse. Ntar ke diborgol sama polisi. Siang-siang malingse. Yang kedua linglung. Kadang pakai celana, kadang kagak tuh bocah. Yang ketiga Liang Taibau. Itu anak namanya Liang Taibau. Yang bontot Chang Cutbau. Jangan nih. Kalau kita kagak tahu ya nanya napa kabar yang berpihak ini ya, yang berhak, para kiai, para ustad, "Ustad, namain anak saya yang bagus," cariin di Al-Quran. Begitu, jangan sembarangan. Nah, itu yang pertama. Jadi, bagaimana itu? Nih, begini, umur 7 hari itu bocah, kita berikan nama, terus ekahin. Potongin domba dua ekor di mana anak kita itu laki-laki. Potongin domba satu ekor di mana anak kita perempuan. Gunting rambut marhaba. Setelah gunting rambut, cukur habis. Gundulin. Itu rambutnya jangan dibuang, timbang dulu. Nanti orang tuanya sunat sodako emas seberat rambut anaknya. Nah, kalau rambut anaknya ada 5,5 kintal, mati emaknya bapaknya ujiannya gitu. Tuh. Nah ya, begitu. Ya. Setelah itu baru berikan nama. Setelah berikan nama, ya ekahin. Yang kedua, tugas orang tua apa lagi? "Wa adabahu ay yuhsin adabahu." Setelah diberikan nama yang bagus, bagusin lagi akhlaknya. Artinya Didik tuh anak dengan didikan yang bagus. Banyak anak yang kualat sama orang tua, nggak sedikit orang tua yang kualat sama anak. Mana? Orang tua yang kualat sama anak adalah orang tua yang lepas daripada tanggung jawabnya, nggak mau mendidik anaknya. Maaf, jangan anak be ya yang disalahin. Emang yang pengen punya anak siapa? Lah, anak mah kagak pengen punya orang tuain. Ya, iya. Didik dengan didikan yang bagus. Pan semuanya ke orang tua mah berharap ke anak, iya. Siapa yang kagak pengen punya anak soleh? Hah? Biar kata bapaknya rampok, moal bakalan punya anak lelaki suruh jadi rampok lagi, moal. Biar kata emaknya pensiunan dongdot ya. Buset, dongdot ada pensiunannya. Abong. Neng, ntar lu udah gede kudu kayak mama nih, mama kesor kemana-mana dongdot teladan. Kenapa disebut dongdot teladan? Dongdot yang kagak tegaan. Orang punya duit berapa ge, gua ladeni terus. Suruh jadi dongdot lagi, moal bakalan. Anak itu ada dua, ada yang soleh, ada yang salah nih. Soleh dan salahnya anak bagaimana orang tua? Peribahasa mengatakan buah jatuh moal jauh dari pohonnya, kecuali itu buah dibawa sama kampret. Baru jauh, jatuh ke kali. Nah, didik anak dengan didikan yang bagus supaya bocah jadi orang yang soleh. Harapan orang tua, orang yang soleh mah, anak yang soleh boro-boro di akhirat, di dunianya udah nyenangin hati orang tua. Sama anak yang salah ke boro-boro di akhirat, di dunia juga udah ngeselin be hati orang tua. Nih anak yang soleh ya, bapaknya dalam keadaan sekarat nih ya, di bel anak yang soleh mah nih. Nih, "Assalamualaikum, salam, tong, ada di mana lo?" "Saya lagi kerja, ada apa ya?" "Pulang, bapak lo nih koma." Pulang, langsung wudhu, ambil Yasin, baca Yasin, ngedoain orang tuanya, "Ya Allah, ampuni dosa emak saya. Ya Allah, ampuni dosa baba saya. Ya Allah, golongkan emak baba saya dengan golongan orang-orang yang husnul khotimah." Anak yang soleh. Coba kalau anak yang salah nih ya, nih bagian gua bel anak yang salah nih, "Ada di mana lo? Ada apa sih? Ganggu baik gua lu ah. Buruan pulang, bapak lu nih koma." "Lu lagi ngapain?" "Gua lagi nyawer. Baru habis 3 miliar gua ini. Bilangin ke bapak gua, mati mah mati aja duluan." Loh. Soleh dan salahnya anak bagaimana orang tua? Bagaimana kita pengen punya anak soleh? Utamakan pendidikan. Pendidikan ada formal, non formal, ada pendidikan umum, ada pendidikan agama. Kalau kita pengen punya anak soleh, pendidikan agama utamakan, yang sebab syarat mutlak solehnya seseorang kudu ngerti ilmu agama. Yang ngerti ilmu agama saja belum tentu soleh, apalagi yang kagak. Suruh ngaji bocah. Kadang-kadang kita mah berat sebelah. Kalau anak kagak sekolah diomelin, anak kagak ngaji mah berat diem bae. Emang gua kagak tahu apa ah. Kadang-kadang anak pengen mesantren kayak emak babanya yang ngalangin. "Emak, bapak, saya mau mesantren aja ya, ke Banten kayak, ke Cirebon kayak, ke Cianjur kayak." "Jangan," kata gue, "jangan, jangan. Jangan pesantren." "Emang apa, Mak?" "Keluaran pesantren moal bisa ke pabrik. Paling lu kurang dari pesantren ntar jadi ustad. Kalau mau jadi ustad jadi amil. Makan apa ustad mah amil? Paling bisa makan kalau ada orang mati, gue tahu. Ntar lu ngarep-ngarepi orang mati. Kalau tetangga itu nyengir, proyek mau dateng. Apalagi kalau tengah malam ada burung berbunyi tengah malam. Cuing, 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 gerenjal, amil ngambil HP, ngobel, Ustaz. Salam, Ustaz, salam. Ada apa, amil, malam-malam ngobel?" "Kabar gembira, Tad." "Kabar gembira apa?" "Siap-siap proyek datang." "Proyek apa?" "Dengerin bunyi burung ini tengah malam berbunyi baik." "Nah, apa urusannya?" "Ustaz, norak kagak gaul. Buka di Google, itu tanda-tanda ada orang mau mati." "Alhamdulillah. Emang pendaringan garing banget, Mel. Ngutang tak ke warung dua gantang ya. Bilangin, seminggu kita bayar, kita ngajiin dulu di kuburan." Begitu diumumin di masjid, "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun." Gak taunya mertuanya yang mati. Pada takut belaksak anak pulang dari pesantren, anak pulang dari pesantren. Maaf, la gharbata li alimin, nggak ada istilah belangsak buat orang yang ngerti akan ilmu agama. Dibawa ke gunung moal bingung, dibawa ke kota moal bakalan sengsara. Survei membuktikan kagak ada kiai ustazah yang bawa gerobak nyari rongsokan, kagak ada. Nih, saya kata orang ustad, kata orang, tahun 2000 saya pulang nganggur, tahun 2002 saya punya istri. Itu gening saya laku. 8 tahun rumah tangga ngontrak melulu, sampai 7 kali pindah kontrakan. Besar geser, akhirnya ranjang pada hilang baunya. Lah, karena mah udah punya rumah, biasa pakai pintu segala. Lah, orang munggah haji ke ustad bisa munggah haji, orang beli motor bisa beli motor, orang beli mobil. No, lihat mobil gua masih diplastikin. Fortuner PRZ 560 juta gua beli. Masih nggak percaya, hayo ke sono yuk, hayo barengan. Masih diplastikin beneran. Lah, no, di Kerawang sawah yang lega. Emang sawah siapa no? Sawah orang. Mang Haji Yasin yang anaknya sekarang jadi bupati. Neneng, saya mah Neneng teh saudara misan Bupati Bekasi. Sebab bapaknya teh sama bapak saya teh adik abang, cuman beda emak beda bapak doang. Ya maaf ya, karena kalau anak nggak ada dasar pendidikan agama, maaf, kehancuran moral, kebobrokan akhlak melanda negara kita. Remaja kita udah terkontaminasi yang budaya barat. Bagaimana untuk menyelamatkan? Melalui pendidikan agama. Suruh ngaji itu bocah. Lihat zaman sekarang. Bocah muda kita orang barat ikutin. Orang barat pakai anting, pemuda kita pakai anting. Orang barat pakai antingnya pantas, antingnya emas. Lah, bocah kita paling hadiah ciki ngegantung. Orang barat pakai tato, ikut-ikutan pakai tato. Orang barat pakai tato ya awaknya bule, pakai tato dan tak jelas. Lah, bocah kita awak geseng pakai tato. Mending tato gambar kalajengking mau ulah kadut. Anting pakai tato katanya anak gaul, main ke mall naik angkot, di dalam angkot muntah, set. Preman nggak mau bensin angkot muntah. Mau masuk ke mall sepatu dilepas. Naik eskalator nggak dieprok. Pulang dari mall dikerok. Kerok nggak merah, bocah hitam begitu. Bahasanya ke emaknya nyokap, ke bapaknya bokap, ada neneknya kecap. Ngomong nyokap, bokap lu, berak di jamban. Maaf ini sekarang, emang ya begitu. Sekarang bocah perempuan, maaf ya, di dalam berbusana, emang pada sopan. Zaman sekarang udah nggak ada rasa malu, dicabut sama Allah rasa malu. Bocah SMP aja kan, bocah itu dididik SMA kelas 1 SMA kalau udah beboncengan lelaki perempuan, eleh laki bini mesranya, buset di rumah. Nih dadanya ya, Pak Kapolseknya buat begini le. Emang iya, coba emaknya bapaknya ya mau kondangan naik motor, emang mesra kayak anaknya kagak. Nih ya, mau kondangan emaknya bapaknya nih, bininya nyaket dikit ke rempet dikit, apa kata lakinya? "Mah, geseran dikit." Kadang-kadang nih bininya jatuh ke ditetoang nggak ngehen lakinya, sadar-sadar belum nyampe ke rumah dah dengan ini motor teh enteng udah teh, buset, kemana bini gua? Lihat dah bocah zaman sekarang, ya Allah, di dalam berbusana kadang-kadang umur 17 tahun, 20 tahun pakai kaos bocah umur 3 bulan, puser diedar-edarin ke orang. Mending puser nyerpet ngejolor keluar, ada segera takol bedug mah kali. Pakai celana pendek, rok mini mulus sih mending, dari betis sampai pajigoan ada gocapan, cepean, gocengan. Kalau kegaruk teh ngebul we, ngetek, boro-boro merangsang, pengen najong gue yang ada. Lah iya, sopannya bocah perawan zaman sekarang ini mah emang udah fakta ya, gue mah ya lah maaf lah. Nih bocah zaman sekarang paling sopan pakai legging ya, tahu nggak legging? Pakaian super ngetat itu, celana ada bahan karetnya, Pak. Buset deh dipakai. Sebenarnya pakai legging lapisin pakai rok kan nggak jadi masalah, pakai gamis lebih perimpet. Ini mah legging gue doang, buset, tidak ada buat gue pengen nyomot aja dah. Lah iya, iman kuat kan, iman belum tentu kuat, iya nggak? Lah buset deh. Lah kudunya contohin, maaf ya kan, contohin tuh emaknya tuh, ibunya, contohin tuh, Bu, anak kita, Neng, pakai legging loh lapisin pakai rok, lapisin pakai gamis, jadi lebih perimpen. Ini mau boro-boro begitu ngomong, nyontohin ge boro-boro. Ini mah kadang-kadang anak pakai legging, emaknya ikut-ikutan pakai legging, tua bangka kagak tahu diri. Kata dia mah pantas awak segede gerobok bakso pakai legging kayak kodok bancer. Udah gitu naik motor pari macam-macam gede, wede Agnes Mo, woi, begitu kencang sedikit bak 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 bak, ngerem dia kira kempes, dia tidak kagak kempes ban banyak bak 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 bak, nggak taunya pipinya udah koplak. Lah iya, tuh kewajiban orang tua yang kedua, didik anak dengan didikan yang baik. Anak akan minta pertanggungjawaban nanti di akhirat. Jangan pada semangatnya doang ngejar anak, ngeguap lu gue ngejain gue bocah. Yang ketiga, wa in balagha falyuzawwijhu, kalau anak udah dewasa dididik ya udah, pendidikan agamanya, pendidikan formalnya. Ada yang demenen, ada yang mauan, udah buru-buru ditikahin. Tuh kewajiban orang tua sama anak. Karena kewajiban anak sama orang tua apa? Luqmanul Hakim wasiat ke anaknya, ya bunayya la tusyriku billahi syai'a wa bil walidaini ihsana. Jangan sekali-kali engkau menyekutukan Allah nah, dan berbuat baiklah kepada kedua orang tua. Kenapa kita mesti berbuat baik? Jangan make kenapa-kenapa. Moal ujuk-ujuk ada anak kalau kagak ada orang tua. Orang tua mah jasanya banyak, nggak bakalan kebayar. Nggak ada bosennya ngurusin anak. Apa-apa anak, apa-apa anak. Biar kata anak 15, nggak ada bosennya, nggak ada aralnya ngurusin anak 15. Sebaliknya anak yang 15 pasti bosen, pasti aral ngurusin orang tuanya. Nanti ke kulon, dioper lagi ke wetan, oper lagi ke kidul, oper lagi ke lor, mati-mati juga tuh nenek-nenek. Kita mah sebagai anak aral, orang tua sakit udah nenek-nenek aki-aki, neng, tong, antar emak yuk ke klinik. Emang apa mak? Awak emak meriang wae, takut kena tampek. Ilok nenek-nenek kena tampek. Kuan banget emak, mau waras ini emak udah tua. Wala takul lahuma uf wala tanharhuma, nggak boleh nyentak sama emak sama bapak. Orang minta anter nggak diantar, makanya dibentak-bentak. Wa qul lahuma qaulan karima, ngomong sama emak sama bapak dengan omongan yang sopan dan santun. Emang apa emak? Awak emak meriang wae. Mau waras ini mak, udah tua. Oguan banget. Lagian duit lagi langka, belum kondangan saya. Gue pengen suntik lagi ah. Suntik mati atuh ya emak mau. Mak suntik mati ya mau mak. Dulu mah kita lagi bayi, lagi orok, mata kita rapet sama belek. Bagaimana tuh emak sama bapak kita ngobatinnya? Dijilatin. Berarti yang tahu rasanya belek emak kita sama bapak kita. Apakah kita pernah ngejilatin belek emak, belek bapak? Boro-boro ngejilatin belek emak, belek bapak. Bapak sakit, emak sakit, kayak kita mah kagak mau nyebokin. Ah, malah dipempesin. Kenapa? Jember. Gue tahu Jember, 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 Jember. Padahal mah buktikan nih, mumpung orang tua sakit, ayo dah lap, ayo dah cebokin. Sebab kalau udah sehat mah mau dicebokin. Udah sehat mah babak mau kemana? Sini dulu, cebok dulu. Mual mau, maaf no, maaf ya, bukan saya mau pamer. Saya di rumah punya TV 14 in, maaf ya. Merek sarap apa merek apa itu? Iya. Saya nonton berita di daerah Garut ada seorang anak perempuan yang nyeret emaknya yang udah tua rentang, nggak bisa jalan, jalannya kayak pakai kursi roda, dibawa ke pengadilan, dituntut sama hakim kudu bayar ke anaknya 1,8 miliar. Gara-gara apa? Gara-gara emaknya punya utang 20 juta nggak sanggup bayar sama anaknya. Tuh anak mah ngasih kebaikan sama orang tua pengen dibayar. Andai kebaikan orang tua pengen dibayar sama anak, berapa miliar hutang anak sama orang tua? Maaf, jadi anak jangan pada ngerasa bener, jangan pada ngerasa pinter, jangan pada ngerasa tinggi jabatannya, telecor sama orang tua, mual berkah mual, kata gua mual mual. Tengetin nih omongan gua, ayo, mau lari kemana lo? Jangan pada ngerasa pinter lo hidup, sebab mual pinter anak, mual kaya anak, mual sukses anak, mual tinggi jabatan anak kalau bukan jasa orang tua. Anak mah kering hebat, yang hebat mah emak bapak kita semuanya. Maaf, saya ketika saya mesantren di Sukabumi, bapak saya ngomong, "Dir, ntar lo kalau mau ngambil duit, ambil duit di Jakarta ya tong." Di mana, Pak? Bapak dagang, bapak saya dagang musiman, Pak. Dagang musiman buah-buahan di Karang nih, musim rambutan, dagang di Kalibata depan makam pahlawan. Iya Pak, duit sudah habis, saya datang ke situ, naik metro mini dari kampung rambutan, saya liatin ngebanjang itu orang yang dagang. Nah, lihat, waduh itu bapak saya lagi makan, ngadepin dagangan rambutannya yang cuman hanya tinggal beberapa ikat, sambil nongkrong makannya begini di daun. Saya astagfirullah, ya langsung jauhan ya turunnya, langsung jalan. Selesai makan, Assalamualaikum, salam, cium tangan, Pak sehat. Sehat, lu sehat, sehat. Dir, iya, Pak. Lu tahu nggak maksud gua? Lu suruh datang kemari? Enggak, Pak. Gua mau ngedidik lu. Nih, tong, orang tua mah begini ngebelain anak, tahu nggak? Kayak gembel nih orang tua. Bagen kehujanan, biar kepanasan, biar keanginan, demi anak, asal anak senang, asal anak bahagia. Bahkan di Jakarta belum lama ada seorang bapak-bapak berdiri di pinggir jalan dengan anaknya perempuan berjilbab. Itu bapak-bapak tersebut bawa tulisan, "Siap menjual ginjal saya yang sebelah." Ketika pada saat itu anaknya lulus sekolah, ijazahnya belum ketebus, nggak punya duit. Apa kata bapaknya? "Biar, Nak, biar nggak ada harta yang kita jual, janganlah takut. Ginjal bapak siap dijual demimu, Nak, asal kamu bahagia nanti." Tuh orang tua. Kadang kita pengen cari keberkahan. Kita ini kadang lebih hormat sama orang lain, lebih bager sama orang lain, lebih hormat ke bendera ketimbang sama bapak kita dewe. Emang gua kagak tahu, emang pada lelaguannya kayak begitu. Jangan ngaku kita cinta ke Rasulullah mengadakan maulid. Ngaku cinta ke Allah, ngaku cinta ke baginda Nabi, mual bakal sampai cinta kita ke Nabi kalau kita tidak cinta kepada ibu dan bapak kita sendiri. Ridallah fi ridal walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Ridhonya Allah ada di ridho ibu dan bapak, murkanya Allah pun ada di murka ibu dan bapak. Jangan pada ngerasa pintar, jangan pada ngerasa bener, jangan pada ngerasa kaya jadi anak. Hormati itu orang tua. Orang tua mah apa-apa anak, apa-apa anak. Dulu bapak kita yang di sawah, barangkali kita banyak dari kampung. Pulang dari sawah, tas nyangkul, tas macul. Capek, letih, loyok. Begitu masuk ke rumahnya, anaknya keluar umur 3 tahun. Apa ulang? Apa ulang? Apa ulang? Ya Allah, raja apa? Si Katep. Itu pacul langsung dilemparin, buar. Enggak ngehen, bininya lagi sesapu. Gua lepuk. Pacul gua gelepekan sekarat. Malah anaknya ditimang-timang, nang ning ning nang ning geng nang ning ning nang ning geng, anak ketapa, anak ketapa, anak ketapa, anak ketapa, kecapean nggak kenal sama anak, anak ketapa, anak ketapa, anak ketapa, anak ketapa, manikatep, manikatep, manikatep. Demi Allahnya yang kasep ini, beh, bocah meni demek begitu. Kagak ada orang tua yang ngejelekin anak, ya kan? Ada juga anak yang sering ngejelekin orang tua. Nih, maaf, dengerin, orang tua bisa ngejar rumah buat anak, bisa beli kebun buat anak dulu, nanam puunan buat anak, beli mobil, beli motor buat anak. Anak bisa kayak orang tua? Anak bisa nggak kayak orang tua? Dijawab lu semuanya. Bisa nggak anak kayak orang tua? Walau bakalan bisa nih, anak kok bisanya ngejual rumah orang tua, ngejual kebun orang tua, ngejual sawah orang tua, ngejual mobil orang tua, tuh anak bisanya. Emang gua kagak tahu apa lelaguan lu begitu. Lu dan dulu bodoh gua mah gih bae ah. Begitu. Kayak begitu lelaguannya. Orang tua, ya Allah, nggak ada bosennya ngasih sama anak, nggak ada bosennya dipinta sama anak. Anak mah ada bosennya. Saya menanya nih ya nih, pernah nggak ngirimin beras sebulan, 2 bulan ke rumah orang tua? Pernah nggak nganterin beras sekarung? Pernah nggak? Pernah kagak? Kagak. Jangan jawab, geng, jawab ya. Kagak, kata gua kagak, kagak. Sokan ngirimin kue sama orang tua, sokan kagak? Sokan. Berapa tahun sekali? Setahun sekali. Kapan tuh? Lebaran. Apa yang nganterin? Rengginang, akar kelapa, ya. Kue yang keras semua dianterin ke orang tua, ya Allah. Sementara orang tua udah gak ada giginya. Kenapa dianterin akar kelapa? Itu kayak kagak pengen ini orang tua mau dianterin. Percaya kagak? Hayo buktiin. Kan kita nih mau lebaran ya, nganterin ya ke orang tua nih. Bini kita nganterin. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Ada apa, Neng? Ma, ini kue buat besok lebaran. Apa kata emak kita? Buat lu be sama anak lu. Bagian gua mah jangan dipikirin. Asal lu pada makan, gue udah kenyang. Tuh. Biarin mah, tarogi di pendaringan. Malum orang dulu atuh ya, masih punya pendaringan. Warung pendaringan. Kok keratak pendaringan? Mak, apa, Neng? Banyak berasnya, Mak. Emang apa lu nggak punya beras? Kagak, bawa atuh segantang. Mak. Kagak pintar tuh anak. Marema nganterin lagi sama orang tua. Marema. Makanya nggak ada budaya di negara lain, yang ada di kita doang, budaya mudik. Hah? Orang yang merantau di mana-mana hari raya Idul Fitri mau pulang, mau sungkem sama orang tua, mau barang bagi sama orang tua, minta doa sama orang tua. Sama kita ke, nganterin lagi. Apa yang dianterin? Malam takbiran, ketupat, sayur, ikan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Ada apa lagi, Neng? Emak, ini ketupat, sayur, sama ikan buat besok Lebaran. Buat lu bi sama anak lu bagian gua mah. Bagian mak ada. Ini ikan apa, Neng? Ikan entok, Mak. Entok. Iya. Emang lu miara entok? Enggak sih miara mah. Tahu entok siapa tahu kemari. Itu teh belum tentu dimakan sama orang tua. Percaya kagak? Percaya kagak? Habis sembahyang Id. Kita kan bubar Id 7:30. Pertama kita sungkem ke orang tua. Kita ajakin laki kita, bini kita, anak, menantu, cucu. Eh, Burantong, kita Lebaran sama nenek-nenek, aki-aki. Dangdan wae lu dari tadi nggak kelar-kelar. Eh, kenapa gancangan dikit? Kan kalau hari raya, Pak, Bu, air mata teh cetek. Ya, kalau Lebaran ngapa sedih wae ya? Eh, kenapa gancangan gitu Lebaran? Begini ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mana tuh nenek-nenek, aki-aki? Ma, baba, Assalamualaikum. Salam, Ma. Minal aidin wal faizin, Ma. Lebaran, Ma. Semuanya ya, kalau ngomong sampai nangis kan kagak data ya. Lah iya, coba aja. Ayo, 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 emaknya kita nangis semuanya. Gua banyak nangis, juga nangis. Anaknya, menantu, cucunya, ya Allah, umur 5 hari, gua gelepakan, gua Allah, udah ada di Ancol tuh bocah. Orang mah nangis biasa baik atuh ya. Nangis dari 7:30 bubaran Id, udah-udahan 5:30. Berhenti teh kena kecapean. Lu ngomong dah, kecapean teh lapar ya. Mak, mak, lapar banget, punya kupat, Mak. Lah ada pan kupat dari elu tuh ya kan? Ama apa? Ma, ikan entok dari elu. Ya Allah, kupat dari elu, entok dari elu, dimakan lagi sama elu. Nih, maaf nih, orang tua kaya, anak yang jadi raja. Tapi kalau anak yang kaya, orang tua jadi pembantu. Hari raya anak yang datang ke rumah orang tua. Hari raya 3 hari setelah hari raya, giliran orang tua yang datang sama anak. Beringan-beringan. Ada apa gue suruh kemari? Mak, babak, nih tungguin rumah ya. Emang lu pada kemana? Jalan-jalan, Mak. Kayak mobil osbak, kasihan bocah. Jalan-jalan kemana lu? Ke Ragunan, Mak. Bocah pengen ngeliat baya, singa, macan. Kalian atau nanti dicaplokin sama baya, sama singa, macan. Bawa timbel segede bantal, ya. Bawa timbel segede bantal. Emang hidung ngagein sama orang tua? Kagak. Mak kalau masak beras raskin baru nembusin di RT. Gas baru boleh ngeganti. Anak mano. Oke, senang-senang di Ragunan, makan berjamaah sama keluarga buaya, keluarga singa, keluarga macan. Orang tua mah nenek-nenek, aki-aki mau makan dia masang gas dulu. Bayangkan gas bocor nggak dikasih tahu sama anaknya. Masangnya sambil ngerokok, bayangkan. Begitu cus, zukur. Jadi bukan nasi yang mateng, emaknya, bapaknya pada tutung. Ajak setahun sekali, gembirain, bahagiain nanti orang tua. Jangan arah, jangan gengsi. Bawa tuh orang tua, ayo tempat rekreasi, bawa ke Ragunan. Nah, udah sampai ke Ragunan ya, kita jongkrok-jongkrokin ke kandang macan ke, kandang singa ke, kandang buaya. Jadi kagak tanggung doraka sama orang tua. Bawa ke Ancol, no, sampai Ancol lelep-lelepin. Nenek-nenek, aki-aki. Lah iya, maaf. Orang tua, apalagi emak kita, ngidamnya gimana kebayar. Maaf Bu, Pak, darah yang ngalir di badan kita adalah air tetek emak kita. Betul? Bayangkan emak kita netein kita berapa tahun? Berapa tahun emak kita netein kita? 2 tahun emak kita netein kita. Apakah kita bisa netein emak kita? Ya, Mak, bisa nggak netein emak? Nih, ntar ya bubaran dari sini ya, Bu, ya. Nih, samperin dah emak, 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 emak. Ada apa, Neng? Emang emak dulu netein saya 2 tahun? Iya, emak. Lagi emak, mumpung emak lagi hidup. Saya pengen balas jasa emak, emak. Ayo emak mau nete, emak, ayo emak. Najis, gua kudu nete di lu. Ya. Orang tua tuh, buset deh ya. Ya Allah, nih orang tua mah ya, tas beranak, nggak tas ngeberanakin kita nih. Lagi makan, lagi sedang serunya makan. Wah, seru-serunya. Kita nangis, berhenti nggak? Berhenti nggak makannya? Ya Allah, raja emak tuh kan. Pegang, ya berak bocah. Ambil lap ya, dilap. Udahan tuh bocah teh. Ya namanya orok makan, lapar nangis, kencing nangis, beraknya nangis bisanya. Yuk, ya Allah, berak, lap. Udah, berhenti lagi. Diterusin makannya. Apa sempet cuci tangan? Kagak. Buat semu kuning, mantep. Banyak proteinnya. Itu. Jadi kewajiban anak sama orang tua satu, wabil walidaini ihsana, berbuat baik kepada kedua orang tua. Mau cari keramat mana? Nah, kita kadang ziarah kemana saja, padahal keramat ada di depan kita masing-masing adalah ibu dan bapak kita. Hadirin wal hadirat yang berbahagia, kiranya ini sajalah yang bisa Aa sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya, kurang dan lebihnya mohon dimaafin. Bapak Kapolsek maafin saya. Sohibul Bait ya maafin saya. Teh Cici maafin. Oh iya, Pak Haji, Pak Sohibul Bait, Ibu Hajah, kayaknya saya mau makan dulu ya. Saya langsung pulang gitu. Itu seregepat belum tentu disuruh makan ya. Belum tentu disuruh makan, ngomong baik. Mudah-mudahan apa yang tadi telah saya sampaikan ada manfaatnya, kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Masopak wadah makadat, ambil yang bagusnya, sepak jauh-jauh yang jeleknya. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim. Wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an ashabi rasulillahi ajma'in. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi sana'an 'alaika kama asnayta 'ala nafsik. Falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك دياننا وأبداننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم احفظنا وإياهم بكنفك وأمانك وعياجك وجوارك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي من شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة في الحال والمال إنك سميع الدعاء. وصل اللهم بجمالك وجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا ولمشايخنا ولإخواننا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.